Знамя над облаками акци дарддӕр цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады 30 азы ӕмӕ Уӕлахизы 75 азы юбилейтӕм ирвӕзынгӕнджытӕ сфӕнд кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты бӕрзонддӕр бынӕттӕм схизын. Уыдоны хсӕн Хъазыбеджы хох дӕр. Ацы ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты афӕдзы дӕргъы акцийы фӕлгӕты. Цӕттӕ кӕнын ӕм райдыдтой февралы райдиан. Цӕгатирыстойнаг дӕс ирвӕзынгӕнӕджы ма Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты тырыса ӕрӕджы систой фыдхуыз хохмӕ. 1700 метры бӕрзӕнды байтыгътой Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тырысатӕ. Ныр акастысты Тарскӕйы бӕрзӕндты сӕрты. Уым дӕр фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрсагътой ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады тырыса. Акци аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма сӕм ацы балцӕй уӕлдай ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ӕнтыстытӕ. Зӕгъӕм, арӕзт ӕрцӕудзӕн туристон балцвӕд Геналдоны комрӕбын. Уымӕй уӕлдай ма банывыл кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы афгайнаг цъӕх фӕлыст сквер дӕр. Ӕмӕ ма бацалцӕг кӕндзысты Цъӕйы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Баситы Чабӕхан кӕм цард, уыцы хӕдзар-музей дӕр.